¿Y esto qué es? Marshmallow. Ah, ahí ustedes van. ¿Cómo es que tú dices que le llamas? Mamelo. Malvadisco. Malvadisco. Malvadis. Mamelo que se llama. Malvadisco. No, Malvadisco, Dios mío, qué nombre. malvavisco. ¿Es así? Malvavisco. Bueno. Ahí. Voltealo, dale vuelta. Que te está quemando. Bien, como tú te guste. Rotizado ahí. Dale más. Pero entonces eso se pone blandito después. Ya ahí, como lo tiene ella, se pone bien suave. Ahí se come riquísimo. Se lo quema mucho. ¿Ya? Eso está botando bastante. Sí, de un té que tengo puesto allá. Dale Martín. Aquí. Cuidado, no caliente. Ajá. Calienta como cosa loca. Está caliente eso. Agarra ahí, más menos. Ay, sí, se pone- Más menos. La Martín también. Agarra. No, amor, no le eches eso encima de uno. Ay, que ya, güey. Carmen. Un bajo a la vaina. ¿Tú te vas a bañar o no? Aquí estamos los indios. Dale un ching a Martín de la palita de queso. ¿No? Eso no puede Que comer, no, los ¿verdad? negros no pueden Ya. comer. Dale un ching a Keila. Este Blanca. es caliente, pero de Martín. ¿Quieres que? Ah, yo quiero, sí. Claro. Pásame uno para inventar. No, con eso no. Yo sí. ¿Y cuál es la ciencia de comer eso así? Bien. A mí nunca me ha gustado. Bueno, mi amor, eso es cosa de gente americana. Pero que si eso hubiese venido para comerse así, trae su leña adentro. Ah. El que no sabe, no sabe. Ahí está buenísimo, mira, blanditico. Hay gente que cogen galletitas saladas y lo ponen Y con en el medio, chocolate. Ahí sí, tú ves. Porque no me meten en el medio ahí, dame, el que yo lo tenía en la orilla, este era. Entonces, Ahí sí. Ya, ñe. tiene que ponerle una... Se me cayó y lo blandito que lo tenía, se me cayó ahí. Bien bueno. Pero está chura y calientico, miren, está calientico aquí. Ya no se siente el frío. Yo sí lo siento. ¿Tú sientes el frío? Yo no ¿por siento qué? frío. Y ahora, tú lo sientes frío. ¡Dale, carajo! ¡Chacho! Se quemó, se quemó. ¿De cuál quemó? Ahorita le toca a Martín. Calentar el marshmallow de Martín, ¿quién te dijo a ti que eso se hacía sí, así? tú ves. Pero le estoy dando vueltas para que. ¿Pero quién te dijo que se hacía? Hay gente que están quemados. Quema también. Dale, dale. Dale, Martín. Sóplalo. Mira, ve. Es tu papá aquí también, vea. Oh, este sí está bueno, Eso no es para gente negra. Y Martín, mira Martín, mira. ¿Viste? Dale, Martín, ve Martín. Eso es una música. Y Ajá. mira, te ayudo. Indira no se para. No, que vamos a hacer un... Ahí se planta. ¿Y tú no vas a poner tuyo, Martín? Se lo llevó. ¿Por qué tú te lo Y la llevas? funda. Ve la funda, yo voy a buscarte. Ah. Pero ponlo ahí para que. Pongan el 2x1, como el Rivoli. Uno para el palo y dos para mi boquita. ¿Qué? Uno para el palito y dos para mi boquita. ¿Qué fue? Se quemó. No, pero es una tapita. No, pero está bien, mira el otro, mira el otro. Cierra la puerta que. Este sí es verdad que se quemó. Cuidado, que eso. ¿Qué? Pues ahí, yes, ahí sí. Cuidado. Sí, Cuidado. pero suéltalo. Pon en el piso, pon en el piso. Hay que agarrarlo bien. Pon en el piso. Stephanie, cuidado. Mira uno. Ya, sí. Amor, tenemos que hacer. Ahí está la viejita que hay, ¿no? Ay, sí, mira, usted mira con manzana, mira ahí. A ver. Mira el humo de esto. Hecho la fogata.
¿Y de qué? Espérate, déjame chequear. Arriba de mí no. God, man. Amor, tú vas a quemar a una gente. It's not Hablar con funny. una gente. Dios mío, señor. Ahora no parece coge camino. No, ¿por qué? ¿Cómo estamos? Para que se lo coman. A cocinar, ¿verdad? Mira, se llega hasta aquí el calor de eso. Ay, sí, qué rico. Y que no es que está frío, no. Que no es que está frío. Miren a Keila. Vean. Oh, sí, miren. ¿Qué anda? ¿Cómo que dice? ¿Titiriqueando? Titiriqueando. Se le prendió a Martín. Ah, Mati. Pero eso es al chicha, a la que es lo tuyo. A los chicharrón. No, no. A los puercos asados. Siéntate en aquella tapa, tú te miras. Oye, ¿Tú te imaginas? Enseña la tapa que quiere que tú te sientes. Mira dónde quiere que yo me siente, miren. Pero eso está caliente. La tapa de la, ¿cómo se llama? De la De fogata. la fogata. Ay, coche, le voy a tener que ponerme el guante. Yo tengo unos guantes aquí. No, yo lo tengo allí. Stephanie dijo, tío y tía, que si tú quieres acampar, aquí hay casa. Claro. Oh, van. ahí puedes dormir ahí en la casita. Mira acá. Y los coyotes vienen a cuidarte en la noche. Y ese mete para acá atrás. Ellos brincan esa cerca. Ellos pueden brincar, sí, pero no creo que. Tú Aquí puedes. no hay nada que yo le guste. Tú puedes, Stephanie. A menos que Stephanie se quiera donar. No, pero tú sabes, para que después no digas, que no te lo ofertamos. O te trae los perros de vecinos para que te cuiden. Oh, sí. Ah, eso sí te cuidan eso. Eso me comen a mí en vez de cuidar. Nosotros somos más llevavidas. Su perro. Más que la de Me aquí. avisa, tía. ¿No? Así. Voltéalo. Ve a ver, mi amor. Ve volteándolo. Ah, pues No, lo mira. quiero dar rico. ¿Todavía? Ya está, no estás ready. Is ready? Oh, vea. Está riquísimo. Le salió de adentro, mira. De guañán. Se le quedó la masa ahí. Está buenísimo. Está bueno, sí, sabe dulce. Stephanie, no lo queme más. Stephanie lo quema, demasiado. Así me encantan. Está riquísimo. Prietos y quemados. Casi así es que se comen. Ujú. No es quemado. Yo estoy trabajando aquí en lo que ustedes están comiendo. Échame eso para allá. Vamos a prender la chimenea aquí al lado de mí. Un tececito de manzana. Mira, ahí está la base espacial. Esa que se ve allá. La luna grande, que parece una estrella. Eso. Para mí está mal. Mi amor, es recording. Está mal. Tamales. Está muy rico. Con salsa picante. Me encanta. Yo tengo que tener mucha hambre para comer mi novia.